sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom así, miya onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 11 tarík February 2026, aijjar hóbor óilde Turkir mazé eskuilla fuaindor torfóttun Rohingyar fuaindor lekáforar asan goríbolla mocora goijjé dé iín odda ziín Mog bagir torfóttun zulúm gorér iínor babote Cuwe Mongor torfóttun Mog bagiré sual gorí aiyér dé iín odda Asiar Justice Coalition asé dé itarar torfóttun statement ekkán bair goijjé dé iín ar Arkanor ziín Mog bagi asé itara zulúm ottasari ókkol gorédde iín ar Rohingya koumor uore hon torika loiyóre tarar torfóttun zulúmor hód barái diyé dé iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot mazé ziín Rohingya eskuilla fuain ókkol asé, zibare uggúa organization hísabe Turkir mazé asé dé, Rohingya Chaunda Tamaga buli hoiyóre asé dé itarar torfóttun Bangladecót asé dé kemot Rohingya ókkol lekáfora goríbar rasta ókkol baráibolla buliyóre hás gorí ziyán elóm asé yíanor mazé aró taakot hísabe baráibolla buliyóre Turkir ziín niki Diyanet Vakfi buli hoiyóre asé dé héçe zimmadar ókkol loiyóre mocora goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ar Turkir mazé endilla mocora goijjé dé héçe ziín Turkir mazé asé dé student union asé itarar torfóttun alok goríyóre mocora ókkol goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Kiyólla hoilé Rohingya koum ziín asé itara uñsol tokkar elóm cíkkito goríbolla buliyóre zorurot bicí, yían practically zindigilla buliyóre dhoóñr ekkán arang, ítarattún refugee boinné dé hísabe, decsára boinné dé hísabe thiañ foicá loi muckil, ar lekáfora goitté endilla bout dilla cora coriyot ókkol baade hagos fottor ókkol loiyóre dhoilla bodhoilla muckil loiyóre samna gorá forer. Essatolla uggúa Rohingyar fua lekáforar mazé barik, kintu fua íbaye lekáfora lagatar uñsol tokka foijjonto foríbolla sailé noóile ítattún bafmar thiañ foicá loiyóre mojbur ói tákgoi, ar héndilla kessúttun thiañ tákile yó ziín niki document elóm foríbolla zorurot asé, nationality, passport, iínor komzurir zoriya fua híba forí nofaré dé yíanolla e muckilat iínore hál goríbolla buliyóre, hás goríyóre kanunore muntu diyóre endilla ham goríbolla buliyóre yó dorhás goijjé hoódde yíanor yó hóbor mutabek zana giyé. Ehá, ziín niki Turkir mazé hás goríyóre student union asé, itarar torfóttun Turkir elómor tor torika adda Rohingyar dormiyanir mazé uggúa taalukat lagadar rakíbolla buliyóre endilla foundation diyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá, zibá niki furan MP Cuwe Mong hoóde ibár torfóttun ekkán post leikké dé, Mongdur bútore military council odda Mog bagir dormiyanir mazé zibá uggúa larái óiye, ibár zoriya Rohingya ókkol gór sára, bari sára ói giyé goi, ar Mog bagiye fara ókkol furai diyé, balazuri bair gorí diyé, ar iínor duk tokolifore bordac gorí nofaronor zoriya toitta Bangladecór sára loiyé dé Rohingya iínor górbari zaga zomin beggílin Mog bagiye kobza goríbo buli hoi elan goijjé dé yíanore becá-becí ocántir hóbor mikkama laiggé. Kiyólla Mog bagiye military councilore toleng gorér buli hoiyóre eñ cúndor cúndor hotá ókkol hoilé yó ehón Rohingya koume endilla cúndor hotá hoiyé dé iín mutabek kenza nogorér, zendilla military councilor torfóttun zulúm ottasari ókkol aijja 70 bosór foijjonto gorí aiyér dé iínottún aró nizoré nize héndilla non state buli hoiyóre hoi lagatar Rohingya koumoré aró dhabol goríyoré zulum gorér, ar ICJ court-or Mabalar babote héndilla fúnai ónor baade aró bec goríyoré gorédde héndilla dahá giyé, en hoiyóre ór. Ar Mog bagiye tháredde non-state actor buli hoiyóre hókumot no de héndilla ekkán organization zibáye 2024 or mari Rohingya koumor uore genocide goijjé de híyanor babote kes samna gorá no foribó héndilla tháijje fénla en hoiyóre ór. Kintu genocide hoóde híba insaniyotor hélaf uggúa zulum ar héndilla bicí hotornak duniyar kanunor mare. Yíanolla buliyóre non-state actor óileyo zen tará hosúri ókkol goijjé, ítarar hélaf hosúrir sáza di fare. Ar Mog bagire hoitó mone hoódde, tuáñrattún mone hoóde héndilla gorí no faribá, hás gorí Htwe Mya Naing hoóde híba Arkan hoóde zaga híyanor héndilla hár uggúa zatir lidar no, ar híte cúde bana Mog zatir lidar odda furafur óine no, yían odda hoi no fari aññí. Yíanolla Arkanoré bos bana Mog ókkole, Mog ókkolor no Arkan hoóde yían, Arkanot asé de hár uggúa zatir Arkanor zomin hoóde yían tará fain goré. Yíanolla decór bútore bidecót milai zulai Ruáingga ókkol miladde óite gile Mogottún aró Ruáingga ókkol bec óibo de yíanor yó hoitó mone hoór. Ar aññí cúde bana Facebook or mare post ókkol lekí de héndilla no buzíyo. Aññí Facebook or mare pablike zani fare fán kessúan hoói de, kintu alok ham ziín asé iín alok, kintu yar agor háftar mare ham ókkol goijjé de yíanoró hoitó sai. Ziín niki crime against humanity hísafe zibá Htwe Mya Naing asé, ítar hosúri zedún niki asé, iínor babote ar ítar nisor zimmadar ókkol asé de, ítarar babote uggúa leká loiyóre, héndilla tar hélaf action loibolla Argentina court or mare héndilla sa loiyóre foóñsa giyé, en hoiyóre Shwe Maung or torfóttun hoódde dahá za. Ehá ziín niki añárar Ruáinggar lidar accíl, lidar asé, lidar kualar, ítarar torfóttun héndilla Mog bagire social media through héndilla domki ókkol de ar mana ókkol goré, kintu practically honó hoda goittó no sa. Ar tará ziín Mog bagi asé, hítarar domki híinoré rag goríyoré Arkanor mare mozlum Ruáingga ziín asé, ítarar uore hódor bare zulum ókkol goré, yáni házar der házar, 2000 mari félaile, yíanor insaf óibo hén hoiyóre ítara acá diyóre, híinor torfóttun héndilla házot aiyé de yíanor yó dahá za. Kintu Ruáingga koumoré beggúnoré ettefak goríyoré mili zuli nizor hókolla buli beggúne ham gorí hén hoiyóre honó uggúa activist, honó uggúa lidar hítarar torfóttun alok gorí ekkán hamor zu goijjé de héndilla yó dahá no zar, zar zar borái loiyóre tete héndilla fori táikke de yíanor yó zana giyé. Ar duniyar torfóttun insaf dibo hoódde, essátolla Argentina court ottún Htwe Mya Naing or hélaf kes loiyé hén hoilé yó, talla warrant bair goillé yó, hítare Argentinat zailé dóribo de. Yáto Argentina loiyóre Counter Terrorism Act mutabek, Criminal Act mutabek, zen tará alliance asé, ítara loiyóre héndilla zailé dóribo de. Htwe Mya Naing hoóde híte cúde bana Bormat odda azadi sáde gorí no fare de híte. Ítattu mone hoóde héndilla gorí mariyóre híte nizor decót mare yáto Cinat mare gorí fare. Ítar nozoriya zibá niki asé, iín loiyóre no óibo de, latir háde hattól, lati no háile no fage hoóde torika íbare hámaká estemal gorá foré. Borma hoóde cici anor mare honó átiyar baade héndilla kanun bebosta hotá iín loiyóre no bone, Bormaye átiyar hoóde íbare sine de. Yíanolla buliyóre duniyar kes loi honó hoda muckilati hálot ziín Ruáingar asé, asan no óibo de yíanor yó dahá za. Fúañti fúañti Ruáinga koumor uore genocide goijjé, rukí no fare, ar sáza yó no de yíanolla ICJ court or mare Gambia torfóttun ziín niki Genocide Convention mutabek kes diyé, yíanoré añára welcome gorí, ar ziín niki aró convention mutabek zibá niki duniyar kanunor zimmadari hísafe héndilla oinno hosúri ókkolor yó tuaiyóre ainné de yían foila bar dahá giyé. ICJ court or torfóttun faisala yíanoré zodi goródde óite gile, genocide ore rukíbar zodi ossó zodi tará moka yíanoré zodi Muntu diyóre goródde óite gile ICJ r maamala mazé jenosaid goijjé de endilla maamala bout dilla aái fare, en hoiyóre yór, ar Gambiyar torfóttun ziín niki dimand goijjé iínoré kobul goródde óite gile, ziín niki maiyafuaindór uore ottasari goijjé, zulum ottasari goijjé, ar zati hótom goríbolla, zati Rohingyar fuain biya din rukawati ókkol raikké de, iínor babote yó endilla dhoilla bodhoilla pabondi ókkol Bormar uore óit fare, en hoiyóre, zibá niki ASEAN Justice Coalition asé, ibár torfóttun elannama ekkán niyalaiyé de yíanottú yó zana giyé. Ehá, ziín Rohingya koum asé, itarar uore Mog bagir torfóttun zulum gorédde, iínor babote endilla honikka nohór, militarir torfóttun zulum goijjé de híinor duniyar muntu bisar ekkán dilé yó, yían dectiyar uore ekkán bainding óibo de hísafe, endilla bage cíyar lora fan héndilla goríyoré lorai cíkari ókkolóre cíkar goijjé buli hoi Min Aung Hlaing or torfóttun ICJ court or mazé ziín niki maamala ókkol Bormaye yían sain goijjé, iínor babote endilla hoódde dahá giyé. Ehá, Arkanor ziyán niki Mongdo town asé, yíanottún Bangladecór border foijjonto Bangladecór héçake suru gorí nicár tablet ókkol fargará de héndilla yaba tablet 5 lak foijjonto Bangladecór Coast Guard or torfóttun Nabdoriyar mazé goto hailla binna sóore dóijje hoódde yíanor yó hóbor mutabek zana giyé. Ar ziín niki Coast Guard asé, ítara surga hóbor mutabek decór bútore bekanuni nicár dabai ókkol golér gái en hoi hóbor faiyóre, híinor babote operation ókkol solonor zoriya endilla decór bútore golonottún rukonot kamiyab óiye buli hoi Bangladecór hóboror mazé lekédde dahá za. Ar Bangladecór dá Bormar borderor mazé ziín niki zimmadari adai gorédde hítara hás goríyoré Nila Union asé de yíanor Coduri fara ziyán niki asé, ziyán Mog fara, yíanot uggúa special operation cúru goijjé de héçe yaba tablet 5 lak foijjonto faiyé, ar endilla tablet hín failé yó sair fañs zon foijjonto Bormar héçake háñsuriyóre dáiye goi en hoiyóre endilla Bormar ziín niki borderor news asé, iínor mazé lekédde yíanor yó zana giyé. Ehá, Mongdor mazé hás goríyoré ziyán Mongdo town asé, Mongdo townor Cueza ziyán niki asé, yíanor OC zibá niki Hefzur Rahman buli hoiyóre asé, ítare Mog bagir noiya ziín niki spy ókkol noiya aiccé de, ítarar torfóttun goto binna 10 baze dóriyóre loigiyé goi hoódde yíanor yó zana giyé, ar dóri hora mariyóre townor uzu loi aiccé. Ehá ziín 5 lak foijjonto tablet Bangladecór héçake fargaraiyé, Bangladecór BGB ye dóijje iín, hítar torfóttun Mog bagilla añçar ar híte safety sáte foóñsai no fare de yíanolla íte zimmadari asé, endilla hoiyóre, endilla Mongdor townor zimmadar ókkol ar Rohingya ókkolor torfóttun hoódde yíanor yó dahá za. Ar ziín Mog bagi asé, ítara din bodin tablet ókkol Bangladecór héçake foóñsar, ar Bangladecór héçakottún ziín hána finar cisbis ókkol, dabai ocúd ókkol, ar átiyaror saman ókkol asé de, iínor yó fargarádde dahá zar. Fúañti fúañti Bangladecór garments ókkolor mazé ziín yar age 30,000or uore foijjonto Mog bagir fucák ókkol, ziín Bangladecór hókumotor zimmadar ókkol asé, ítara operation ókkol solaiyóre dóijje de iínoré. Endilla ziín Kuki Cing asé, ítarar buli hoiyóre Bangladecór hókumotor zimmadar ókkolor torfóttun hoór, kintu eçe tasdik ziín asé, iín loi Mog bagir híin loi ekku dhilla mikká de tolla hoódde, kintu Kuki Cing asé de ítarattún 3,000or uore endilla fos no óibo, tará koumot dá 20,000 nái, yíanolla buliyóre iín hítarar óit no fare. Ar Iín din Mog bagilla buliyóre hás gorí uniform ókkol lizadde en hoiyóre endilla Bangladecór din investigation journalist asé, itarar torfóttun midiyar muúntu hoódde yíanor yó daházar Mog bagille edda Bangladecór dormiyani mare taalukat bála goríbolla buliyóre tarár saman noó héen hoiyóre hókumotor zimmadar ókkole tarár izzot raikké de yíanoré héndilla zodi luwai raké de óite gile ar Bangladecór national security lla buliyóre dhoóñr ekkán hótora ait fare buli hoiyóre ziín Bangladecór bordaror hañsar news ókkol asé, iínor mare lekédde yíanor yó daházar. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoó de óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de óite gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.